da vuli kina. Kevaka beka o sa vakabauta tale tiko eso na ka mai na taudaku ni yaca oqo na Jisu, au vakauqeti iko, na ka taucoko ena fail mai. Ka taucoko e bulia na tamata era vakaiyalayala. Ka taucoko era bulia na tamata era vakaiyalayala. Se cava ga na solution ni leqa, na veikiwa, veiwai ni mate, e rawa ni wili kina na vaccine koya eda cula tiko kina. Rogoca oqo, era vakaiyalayala. E dua na yaca e sega ni dua na kena iyalayala. Na yaca era na tekiduru kina na duru kece, era vakatusa na yame kece. Na yaca koya e cecere mai na veiyaca kece. Ia na yaca ni Gone Turaga o Jisu. Vakauqeta na yalomu, vakarogo tiko mai na bogi nikua. Vakabauta ga na Jisu, sa rauti keda ga o Jisu. Tu tiko na sere levu au rogoca vei so na matasere levu. Na draki qo, Jisu ga. Na draki ni pandemic eda tu kina qo, Jisu ga na kena iwali. Kevaka eda vakabauti Jisu kece, baleta na wai ni mate, na vale ni bula, ko era qai basika kece ga ni sa lutu na tamata mai na iserau. Na loma ni were o Iteni, o sega ni a bau rogoca kina e dua na wai ni mate se dua na tabana ni bula, sega. Na gauna sa lutu kina na tamata, baleta na noda tawa vakabauta, baleta na malumalumu da sa mai yacova. Ia na vanua sa ra qai basika mai kina e so tale na taba ni veiqaravi. Ni kila na Kalou sa dredre beka meda vakabauta na Gone Turaga o Jisu, ka tu tale e so na ka me vukea na noda vakabauta, ka rawa ni kauta mai na veivakabulai. Ena siga daidai, e kaya tiko ga na iVola Tabu, every knee will bow and tongue confess that Jesus, the name Jesus. E yaga meda vakabauta tale ena bogi nikua, ka da vakatusa na yaca, baleta sa kaya oti na iVola Tabu, the name that above every name. Na cava ga e vakatokayacataki na ruku ni matanisiga, na yaca i Jisu e cecere duadua.